Ndabahaye ikaze nshuti bagenzi bakunzi ba radio na televiziyo Indundi. Kuri uno munsi uri izina twashimye kubayagira ivyerekeye inkino zahuje ubushikiranganji butandukanye bwa hani wacu aho bwakubitiye Kigali mu Rwanda mu nkino za kivandimwe. Mu mupira w'amaguru ubushikiranganji bw'ubutungane bwo mu Burundi bwakinye n'ubushikiranganji bwo kwivuna abansi bw'u Rwanda. Vyarangiye ari ibitsindo 3-1 ku ntsinzi y'abanyarwanda. Ashize ndariko nakora iki igitsindo ku mipira myiza uvuye kuri Arcade ni mubona asanzwe ari kapitene w'uyo mugwi akaba na point focal w'ubushikiranganje bw'ubutungane. Inyuma y'izo nkino rero zashoboye kuba kuri Stade Amahoro muri basketball abarundi barashoboye gutsinda abanyarwanda ku manota 98-95 mu gihe abanyarwanda bo muri volleyball birahiye abarundi ku iseti 3-0. Izo nkino rero zikaba zabaye kwigenekerezo rya 28 Kigarama 2014 kuri Stade Amahoro. Inyuma y'urwo rukino naho Burundi butaronke intsinzi mu mupira w'amaguru twaraganiriye na kapitene w'uyu mu Arcade ni mubona yatubwiye ukuntu yabonye urwo rukino. Umukino rero kino kuri nawubonye arukino rukomeye. Ekipe twakinye kuri yakinye neza cyane. Ngo batsinze badutsinze twavyemeye ariko natwe tubifurije ko boza 2015 Bujumbura natwe twasubiza mu ndumane. Kubwo babona amahoro baturushije Ambulance novuga bo barakomeye fisikama barakomeye hanyuma barabasirikare baramenyereye kwiruka hariya ntibaruha ico badusumbije hanyuma twe twagize ingorane muri ekipe yacu bikondoka byabaye byinshi abakinyi barwaye naje nihereye ko nagize deshiri nabona ko ari byatumye nimwe mu gihe abandi ahari kugira ngo bafashe ekipe ugiye gukosora iki mu rukino rwo gusubiza ikindi kiboneka muri ekipe yacu nuko turamaranye umwanya kandi abakinyi bariko barakura turibaza yuko mu mwaka utangura tuzorondera abandi bakinyi twaza turaha chance yuko abandi bakinyi bato baza baragira ko twabonye ko twebwe abakinyi bari bakuze barakorera ikintu twakinye uretse bijyanye n'imikino muri rusange n'iki kindi iyi mikino kuba bavuye i Burundi ukaza mu Rwanda n'iki kindi bikongeraho n'iki byongera ku umubano w'ibihugu byombi kugaragaza ubucuti buri hagati y'ibihugu byacu Burundi hamwe n'u Rwanda arazi ko twese n'ururimi ari rumwe kahise gashaka kumenya cyo kintu rero biratuma bibanje no guhura bene wacu hari abarundi benshi baciye ngaha mu Rwanda hari abanyarwanda benshi bakuri Burundi cyane bari Burundi ni byiza bica bituma tumenyana abakora mu nzego z'inzego basanga reka abantu bose murazi ko twese turi bamwe twari rero ni byiza biratuma tumenyana ubucuti bukabandanya bugenda neza hagati yacu no mu bakozi. Inyuma y'urwo rukino rero Indundi Sport yarashoboye kuganira na Arcade ni mubona. Twarashoboye kuganira nawe aho twamubajije ivyerekeye kahise kiwe mu vyerekeye n'umupira w'amaguru. Yabanje kutwidondora atubwira n'ivyo ajejwe mu vyerekeye ubuzi butandukanye. Jene twa Arcade ni mubona
misi yose ndi umushikirizamanza mukuru mbere ya Bujumbura gisagara ca Bujumbura donc bize mu fase na kwa kandi kamere de Bujumbura aho ni mu kazi ka misi yose mbwa mu vy'umupira muri federation njejwe igisata kijejwe amategeko muri federation kuba ndi president wa commission juridique au sein de la fédération de football du Burundi. Hanyuma muri ministère naho ya justice naho nsanzwe ndi point focal kuvuga umuntu ajejwe inkino mu bushikiranganji kongera no musi naho nari kapitene w'umugwi uyu mwaka twari twaje ngaha mu Rwanda gukina kubera umwaka wa 2013 ariko twari twabaye abambere muri ziya nkino igihugu gitegura guverinoma y'Uburundi itegura ihuza amaministeri yose rero twabaye abambere mu mwaka wa 2013 n'uno mwaka twaragize amahirwe yo gutwara ikindi gikombe no kuvuga ko zosubira gusohoka ikaba rigize kane gutwara igikombe akaba ari amateka yacu tuvuga ko turiko turagira ikaba bizwi kuko mu Burundi ubushikiranganji bw'ubutungane bwo bwiharije gutwara Ego wotubwira Arcade nimubona yatanguye ivy'umupira ryari mbega yavutse ryari yaravutse itariki 28 z'ukwezi k'umunani mu 1979 navukiye mu ntara ya Gitega muri komine ya Gishuru batazira ngo wabo wabumva kare naho navukiye mugabo naho navukiye naho umwanya munini bivanye no kuntu umuryango wacu wari utunganije naho mariye naho nakuriye ngaho ko mutama wanje nkunda cyane kandi mboneho no kwibuka uno munsi we yarasanzwe arangura imirimo ya misi yose ngaho i Bujumbura rero umwanya hari umwanya namarana na mama yari ari ishuri hari mugabo abaye nize ngaho i Bujumbura abo turi Kigali mugabo nize Bujumbura amashuri y'intango niho nayahereje kuri Mutangano ajya gutanga Indundi narize mu seminari yo mu Kanyosha ndaheza Saint-Esprit yari mu 2000 naheza Saint-Esprit makaro mbere cera na kiko naheza Saint-Esprit isata scientifique hanyuma cyandaja muri kaminuza nk'abandi bose ndaheza kaminuza mu gisata cy'amategeko aho rero nakimwe mu mikino myinshi cyane imigambi myiza ku gihugu canje